Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten The Chin Hill Post in nan kutnem ka lo kai sal. May ni 27 thuthang hlawmawknak kan nei sal ding. Kan thuthang hlawmawk dingmi pawl a pakhatnak, Inwa Bank kiltu SAC ralhrang veve kah awknak suak ah ralhrang pakhat thi. A pahnihnak, SAC ralhrang hmunkhuarnak drone hmang ih bom puahnak ah ralhrang pakhat thi. A pathumnak, SAC ralhrang gate le ralhrang staff housing donak ah ralhrang pali thi in non CDM 11 lai an kai. A palinak, SAC ralhrang thazaang 500 rual cun Phakan khuapi luhnak an thleng zo ti pawl an si ding. Ka channel hi like, subscribe, share-nak te thawn thazaang in rak pe in rak bawm bet sal cio dingah in thlirsaktu mipi nan zaten ka run lo ngen bet sal. Kan thu ah kan lut ding. Inwa Bank kiltu SAC ralhrang veve kah awknak suak ah ralhrang pakhat thi. May ni 25 zanlam nazi 12 luan hrawng ah khan Manli khuapi Zichu nazipi umnak 84 zin le 26 zin kil ih ding Inwa Bank kilhim ṭuanvo latu SAC ralhrang veve karlak thukam elawknak suak in meithal hmang ih an kah awknak ah ralhrang pakhat a thih thu theih a si. Hi ralhrang veve an kah awknak ihsin meithal voi sarih kah thawm theih a si ih a hnu rei lo ah ralhrang dang pawl va thleng bet in zin pawl an khar ih mina phur mawṭaw hmang in ralhrang thiruak cu an phurhsuah thu theih a si. Cun Manli khuapi sung hmun tin deuhthaw ah hin SAC ralhrang pawl le ralhrang palik pawl, ralhrang piusawṭhi pawl le uniform pawl hruh khuatlang kilhimtu group, Village Administration, Fire Department, Municipal Service ti pawl cun an suahsual suah in zin ti pawl ah gate tuah tahrat in mipi pawl sumpai an ngiar ṭheu thu, an ralthuam cerek in hrosuang ih an cangvaih thu, thawngtla suak pawl cu fifi rahsuah in an firmi thilri pawl cu ralhrang pawl thawn an zem aw ṭheu tiah tualsungmi pawl hnen in theih a si. SAC ralhrang hmunkhuarnak drone hmang ih bom puahnak ah ralhrang pakhat thi. Manli ramṭhen Minchiam peng Saingian Yitin zung ih hmunkhuar SAC ralhrang pawl cu May ni 25 ni ah khan dothlengtu pawl in drone hmang ih bom pakua lai an thlaknak ah ralhrang pakhat a thih thu le dothlengtu lam himdam ten dung an sip sal thu Yizachu Army cun thu an suah. Cun tuvek ṭhiamṭhiam in May ni 23 khal ah khan Tanintharyi ramṭhen Thawei khuapi Anshipin veng zin tonkhawmnak ih mikhual cazin check SAC ralhrang mipum 20 rual pawl khal mine hmang ih an do thu le ralhrang thi le hriamtuar an um nain paziat cekci an thi ih paziat in hriam an tuar ti cu thufiang an theih hrih lo thu Thawei Defence Team, DDT ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel thu theih a si. SAC ralhrang gate le ralhrang staff housing donak ah ralhrang pali thi in non CDM 11 lai an kai. Manli ramṭhen Ṭaungta khuapi sung ih SAC ralhrang hmunkhuarnak gate le ralhrang staff housing pawl donak ah ralhrang pali thi in non CDM mipum 11 lai an kaih thu Ṭaungta peng People Defence Force cun an phuang. May ni 19 ni ah khan Ṭaungta Chaupadong zin suahnak Ṭaungta khuapi Minglau veng ih bunker ih kulh ṭhepṭhepmi ralhrang hmunkhuarnak gate ihsi mipi sukso vak pawl buainak rak pe ṭheutu, mipi sumpai rak ngiar ṭheutu ralhrang pawl le Ṭaungta khuapi ih Budagong veng sung ih ralhrang hnaṭuan sak ṭheutu non CDM pawl umnak inn pawl cu a rual ih an va dobor thu pawl theih a si. SAC ralhrang hmunkhuarnak Minglau gate an donak ah hin ralhrang pahnih kah thah cih an si ih ralhrang hriamtuar khal an ṭhahnem zet thu le ralhrang pawl cun an hmunkhuarnak gate khal an suahsan ṭheh le veten dothlengtu pawl cu va lut in ralhrang sumfai ting 90 le ting 6, meithal zun khat, cerek mu, mu 1508, MA1 ammunition box pali, G3 ammunition box pahnih ti pawl an lon ngah thu le ralhrang hmunkhuarnak thlam pawl khal an nawhzem ṭheh hnu, dothlengtu pawl dung an sip rual le ralhrang dang pawl va thlen bet in an do awk peh thu siseh, cuih do awknak ahcun ralhrang pahnih an kah thah bet hleiah ralhrang hriamtuar khal an um thu pawl theih a si. Cuihsin ralhrang hnaṭuan saktu non CDM pawl umnak inn an donak ah hin non CDM mipum 11 lai an kaih ngah thu khal theih a si. Cutin dothlengtu pawl cu himdam tein dung an sip thei ti a si. Hi ṭum SAC ralhrang hmunkhuarnak le ralhrang hnaṭuansaktu non-CDM pawl umnak inn va dotu pawl hi Ṭaungta Township People Defence Organization, Ṭaungta Pakapha, Meiktila Township People Defence Force Battalion hotu Comrade Ki hohnak in Naypyidaw PDF number 801, Ṭaungta Operation Group pawl ṭangkhawm ih va domi a si thu khal theih a si. SAC ralhrang thazaang 500 rual cun Phakan khuapi luhnak an thleng zo. Thlakhat zik lai Phakan peng sungah SAC ralhrang cun thazaang 500 lai thawn leilam in siseh a nor rero hlei ah tlunzuang phunphun hmangin nasa ten cawl lo khai loin a nor rero ih cutin SAC ralhrang thazaang 500 rual pawl cu Nanteng khua an thlen rual le column thum ah ṭhen aw in mani May ni 26 zingpit nazi 3 le khuai hrawng ah khan Phakan khuapi luhnak ah an thlen thu Phakan tualsungmi pakhat cun a rel thu theih a si. May ni 23 ni ah khan SAC ralhrang column cu Pia Ong, Yongtong le Nanteng khua an thlen rual le KIA ṭangrual pawlkom pawl cun rak bawh ih an rak donak ihsin ralhrang pawl cu column thum ah ṭhen aw in zin an hlohnak ihsin Phakan khuapi lam an thlen thu theih a si. Tu ah hin SAC ralhrang column thum ih ṭhen aw pawl cu Lepin zinpi tluan ah column khat, Nanyun Nanjian lam ah column khat, Lungkim Phangka Kung lam ah column khat tiin an suah thu theih a si. Cuti a si ruangah Phakan khuapi lam cu an thleng zo a si tiah rel a theih. Ziangahtile Phakan lam ihsi suak Ngameng le Chaumeng hmunram pawl cu an lan thei zo ruangah a si tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Asinain hi SAC ralhrang column pawl hi Phakan Battalion hmunpi lam cu an thleng hrih lo tiah theih a si. Tuiṭum thuthang kan hlawm awk theisun cu hiti hi si leh phot sehla, duhsaknak te thawn in rak thlirsak ih in rak ngaisak ih thazaang in petu mipi nan zate parah tampi ka lungawi. Pathian in rem in tihsak vivo a si le thuthang thar thawn kan tong aw sal ding.